and welcome to my kitchen. 네, 폴 아저씨의 쿠킹 클래스 환영합니다. Today we're making kimbap. 네, 오늘 김밥 만들어 볼 거예요. But we're making 작은 김밥, 미니 김밥, 꼬마 김밥. 뭘 들어가고요? 오늘은 바로 꼬마 햄 김치 김밥. Yes, we're making mini ham and kimchi kimbap. Here are today's ingredients. 네, 오늘의 재료 바로 여기 있습니다. We have 꼬마 김밥, 김. 네, we're using dried seaweed. We have ham. 네, 오늘은 식물성 햄이요. 그래서 고기 안 들어가요. We have rice, 공기밥도 있고. We have kimchi. 우리 생김치 쓸 거예요. 네, 그리고 영어는 김치는 김치요. We have perilla leaves. 이거 캣잎이요. We have sesame seeds, 참깨. We have sesame oil, 참기름. We have salt, 소금. And we have carrot, 당근. Let's make kimbap. Time to chop the vegetables. 네, 우리 채소 잘라요. 하지만 우리 먼저 깻잎 씻어야 돼요. So we wash the perilla leaf. Rinse it under cold water and shake the water off. Okay, we washed our leaf. Now we can cut it. 네, 우리 깻잎 잘라도 돼요. So we cut off the bottom. 우리 이거 필요 없어요. And we cut in half. 그리고 반만 잘라요. All done. Now let's cut the carrot. 우리 당근 조금만 필요해요. And we're going to thinly slice the carrot. 우리 아주 얇게 잘라요. Thin slices. 손가락 항상 조심하세요. Okay. And now we slice the ham. 네, 우리 식물성 햄 잘라요. We open the ham. There it is. And we cut. We just need one piece like this. And now we cut like this. 이것도 얇게 잘라요. Okay. One more thing. We have to chop our kimchi. 네, 우리 김치도 썰어요. So, let's cut. 그냥 이렇게 chop, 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 chop. Now, it's ready to fry. Time to fry. 네, 볶음 시간이요. 우리 올리브유 조금만 필요해요. Olive oil. We put in our carrots. 우리 당근. What we want is to make the carrots soft. 우리 당근 오늘은 부드럽게 만든 거예요. 왜냐면 너무 딱딱했을 때 우리 꼬마 김밥 식감이 좀 이상해요. Look. Do you see? Already it's a little softer. 바로 조금 부드러워요. 당근들이 춤추는 거예요. Take a look. They're even softer. 이제 또 부드러워졌어요. 제 생각 다 됐어요. Let's take them out. Next, our ham. 네, 식물성 햄도 햄은 당근보다 시간 조금 더 걸려요. It's gonna take a little more time to cook the ham. 이번에 노릇하게 필요해요. This time we need golden brown ham. So turn. 우리도 뒤집어요. Golden brown. 네, 다 됐어요. 해도 돼요. And we put the ham on the plate. Oh, it looks good. Now, the last thing to fry. 우리 마지막 볶음은 바로 김치 볶음. We put our kimchi. 우리 김치 볶음 햄보다 더 빨리 할 거예요. 오호호호, 새콤한 냄새 나는 거예요.
You can smell the sour kimchi. And we add our sesame oil, 우리 참기름, and our sugar, 우리 소금. 설탕이요. 소금 아니야. 설탕. 우리 볶아요. 와우, 또 고소한 냄새 나는 거예요. 이제 참 조심해야 돼요. 왜냐면 설탕 넣었을 때 쉽게 탈 수 있어요. We don't want to burn the kimchi. I think we can turn it off. 네, 우리 불 꺼요. 오호, it looks good. 공기밥은 뭐가 맛있게 만들어야 돼요. So we're gonna mix the rice. We put in the rice and our sesame oil. 참기름, our salt, 우리 소금, and our sesame seeds, 우리 참깨, and we mix. 네, 비벼. So mix it all together. 네, 이 정도는 충분해요. Time to make kimbap. 네, 이제 고마, 햄, 김치, 김밥 도전하겠습니다. So first, we need seaweed. So we take our seaweed, 우리 김, 고마 김밥 김. Next we need rice, 우리 밥. And we take our rice and we squash our rice. Squash. Next we need a leaf, a perilla leaf. 네, 다음은 우리 깻잎반만 쓸 거예요. 깻잎반. Next, we need ham. 네, 햄 한 줄 이렇게. One stick of ham. We need carrot. 우리 당근 조금만 할 거예요. And we need kimchi. 위에서 김치 넣고 김치 호호호호. And let's roll. 말아볼까? Slowly roll. Slowly roll. Roll. 다 말았어요. 여기 있습니다. 마지막 터치 하나 있어요. One last thing. Sesame seeds. 참깨. My mini ham kimchi kimbap. 우리 꼬마 햄 김치 김밥 완성됐습니다. Time to taste. 맛보기. 하나, 둘, 셋. 오야. 햄, 김치, 햄, 김치. This is fantastic. 진짜 맛있어요. Everything works together well. Ham and kimchi are best friends. Kimchi and rice are best friends. Rice and seaweed are best friends. Rice and perilla leaf, they're best friends too. We made a delicious 꼬마 햄 김치 김밥. A mini ham 김치 김밥 완성됐습니다. 김밥 좋지만 또 다른 음식도 있고. Why don't we make something different next time? See you then. Bye bye.